Dongi tigang masih Joseph tubuhi ni amanai sa ditatangis ibana uhud diuma. Dongi dito na si Joseph makana posona akadatui asa dihapuri amanai. Jadi dihapuri akadatui masih Israel. Jadi 40 hari maleleng na diula na sida ay nasay leleng do soma lagi pakapuror. Jadi saya ditatangi sarak misiri bana 70 boging leleng na. Jadi dong sapu ari pangadungan nai gabedi do si Joseph matu isi ni bagas ni Raja Fir'aun molotung asiro hamuna midau sepatulas hau sepatos samuma hatakot tupingko ni amat tupingko ni Raja Fir'aun di patolot da bangido au dinna idama nama tema anggo au iko ditanohan na huali diau ditano kana ani tusima tanamun wau ope loas nakko asau tarum damang dungi mulak kau. Dungi ni naga japik au ma nakok maho tarum ma amatai songonau ni wagionmu. Jadi nakok masih Joseph lau manarom amanai nakok dohok sude na poso ni raja Fir'aun gap dohok di bana go di situa ni bagas nai do sude akka situa ni tano misiri go di sude isi ni bagas ni si Joseph dohok akka ginai go di isi ni bagas ni amanai holat akka nakon nasida dok biru-biru nasida dok lebu nasida taring di tanah Gosen. Nakok maudu go di bana nang akka ureta dang akka pasido tung torop situ tu do nasida na saudurani. Jadi dong sak nasida go di pagdegian atat na dibagi ba di Jordan di gogo nasida marisi mangudasi agar pitu bongin lelengna dia dungis Jose manai. Dung diida izini tanoi ala kanani pangodason na di pagdegian atati akanin nama hina mago bolon mago di halak Misir ala nido bain abel Misraim goang ni pangulona ni di dokalak na di pariba ni Jordan dung di patu pa akak na Israel matu ibana songon nau tinonao na itu nasida diusung akan anak nai maibana tutano kanan cerita dom ibana di liang ni hauma Makpela todong ni Mamre na tinuog ni si Abraham gap dokot haumai siang siapon bagai di bayin pagpadaan hapucungan. Jadi dong ditanom nasida manai mulak masih Joseph tutano Misir ibana dokot akaha angginai dok suri akana nakop gap dokot ibana mananop amanai alai mabiag dok aka anggi di si Joseph dong matea manasidai akanina nasida ma ale tong behari kosong si Joseph hita maun gabe di pasulo tu hita sudena goa na ita baini tu ibana jane maktona ma ibana tu si Joseph nina hata diamata tu hami taka somari lo be ibana songonon ma dok kamu tu si Joseph semak pamuati magoham di hacato ni haanggim dohot di dosa nasidai aitung nagoa do nabinahe nasidai tu ho otpe semak pamuati magoham di hacato ni akan aposo ni jebatani amatai ale tangis tu angko si Joseph dong di dok nasida songoni tu ibana dungi lau dohot aka angginai maksinggang manasida tu jolona akan nama ida mahamion na posom mahami dungi ina si Joseph mamatok nasida una kamu mabiag aida guru di debata do nang au najat donian tutu tai ni wamuna do pakau ale na denggan do hapate ani di bain debata patu paon songonani da muna sedarion lau panguluon bangso na polon ope unang mabiag kamu au mamarmudo kamu do anak komunai dungi dia pulma nasida pasabapon go nasida. Jadi magin di tanah Mesir masih Joseph ibana dot isini jabu ni amanai jalan manggulu si Joseph 110 tahun lelengna. Jadi sanga di ida si Joseph pinopang ni si Sepaim ko di sudut patuluhon aga anak ni si Mahir dope aga anak ni si Mahir be tubuh si Manase tua puan ni si Joseph do di tubuhon. Dungi dok si Joseph ma tua kahanginai nama tema angko au alai setiki kuni debata do hamus sogot
Salah to gionon na hamu huwa sian tanoon tu tano na niwarinai tu si Abraham, si Ishak do si Jacob. Dungi di patolo si Joseph maka anak ni si Israel nama sena tikiu ni di patado hamu sokot ikon buanon muma do hori kusianon. Jadi mati mas Joseph magumuk 110 tahun. Gabi di hapo kinasida ibana gabi jala di pamasuk ibana tu bakasan batang di tanah Mesir.